Oh, na thip deu ngai ta lo. Baruch Hashem, siyata dishmaya. Jani sai pau, tha sun jong iti vin, pha dong be se lo minute 10 ham. Jani afiat matcha pa, matcha sim di dan pa je neo khat, tha sei ti vin. Phat um behseh lou ahi jeh in, neo khat kinodoh in sei leu hen. Ahet ding u chu matcha sem ding dan chu jani neo khat isei tauvin. Ahinla klalim neo khat apoimo deu, het dinga poimo ho themkhat sei be leu hen. Ahin athei chana matcha pa chu kisem teng ahile gram 100,560 kin sah lou ding. Kg 1 a. Kg 1 ham me masat ding. Ahinla mi atam ahile chun chunglang chu bol thei. Mi atam lou ahile kg 1 ham khatvei me ame ding. Chu kg 1 pa chu ahin athei chana, 10 ham iso thei le, ahat to, apha pen hi chu. Tun example khat na. Chua hi vetsahna khat ve leu hen, chua hi, tahsa ti taute. Lahsa kikoi chi, akimehsa, kilasa hi chu. Kg 1 na chu ho titi hi nga tabang pot ahi chu, chite hi nga ve leu hen. Imu thei ding uva. Adeh sahna Israel a um ho dinga boi behseh hi a. Freezer a kikoi ahi jeh a tai nep ahi khat nalai chun het ding u. Hia chu asem ding dan pa chu neo khat sei tiuvin, chi pat ma neo khat nan hilchen pi uvin kati nung jani asei pau chu thah jom leu hen. Tui in sun ding, tui toh, kema ti chu moida kg 1. Moida kg 1 jou teng le thao khon keh khat ham sun ding, meh ding. Na nom a hile atui jong nahet thei chu, atui toh jong meh tha ding. Chou teng le kg 1 na chu ahithei ahile get ham. Pheng get ham. Kg 1 na moida kg 1 kimeh a chu pheng get ham bol doh ding chi. Chi pheng get ham. Gup sagi get jong so thei chu. Tama get ham khat. Ipi bona get la so ding ham ahilou le nga pheng nga hi jong le hithei chu. Kg 1 pheng nga jong so thei, pheng gup jong so thei hin tin hin le ipi bona ham tia hile ho. Maran a Shulchan Aruch dungjui a chi hi va chu jou teng le, Rav Ovadia Yosef chi ipi dan dungjui a het ding u chu ipi ham tia le Rav Ovadia Yosef in Halakha le Maaseh a matcha ineh ding teng ahile, Halakha chi ni um a matcha kihu lou lechem jeng jong. Nidang a Pesach sung hilou, nidang a lechem ineh teng le khan khat in a volume a chi ding ti chu. A volume a chi ding tia, in jong le sei le hen, a volume ti chu a size ti ding ta chu. Lang khat lang a khan khat in, ipi hai, a gram a chi ding ti chu. Eiho, Rabbi Chaim Naeh dungjui a, a gram a chi pi a chu, Rabbi Chaim Naeh dungjui a 27 gram chu kazait hi chu. 27 gram ni vei chu ijat hi 54 hi a chu kabecha kiti chu. Hia chu hon gram 1, gram 27 chu Pesach Seder sunga li vei neh ding chu. Mi khat in 27 gram neh ding chu. Tun, ibola Anusei pa kan sei ham tile, alhangpi a Be'ezrat Hashem Pathen lungset jal a India langa um ho ding, India kati in Israel a um ho dinga chu boi behseh lou chu, matzot avodat yad mun tina kimu thei kilah thei in tin alhangpi a, adeh a sopi u le nao Manipur a um ho dinga chu akhoh dehset pa chu ipi ham tia hile, masanga matcha kisem dan a isem uva, ihet uva, padet det na ikoi uva, itah uva, neocha cha isem pau chu gram 27 hin nehdoh na dinga chu pheng ijat hung ngai dem chu kihet talou. Te ngai ta chu. Achu kiti ahile alhangpi a chu pheng 20 vel a chun gram 27 hung lhung dem. Ichung hi mai thei chu padet na kibol ahi a chu na. Ahile gram 27 chu li vei nan neh ahile pheng 20, pheng 20 sa le pheng 100 chu jan khat a mi khat neh ding jat hi ahi chu. Ahile cheng chu Halakha le Maaseh dei um behseh nailou chu ahinla tua isei dan dungjui uva kg 1 na la a. Veleu hen kg 1 chu pheng, kg 1 na pheng ijat hi, pheng nga ham pheng gup ham kaso ta chu chite tia. Ajo teng le, example khat a jani a sei bang uva, mei kasat ding, mei hahsat na sa, bel sat teng ahile, kale lut ta chu, kale lut jou teng le, ihet ma bang uva, chi mei chunga um dan in koi hisap uvin lang, bel hi sat tai tin hisap tung. Kale lut jou teng le, kakhu khu mei chu. Ahilou ahile, pon ham khat na na chun uva, nei khat thei khoh doh u chu. Ita na koi uva. Ahung sana min tai ti teng le, ale doh na dinga lah doh a, le hei kit na. Tov cheu teng le chun, ahung min deh teng le, lah doh ding, koi doh ding ahi chu. Tun, achura chi di dan pa chu hoitah in ve leu hen, i het thei ding u chu, alhangpia. Eiho, Manipur a um ho dinga chu thil bei hilou ahi chu, thil ima jouse hekser, badat hile, koser hile, ima umlou, alhangpia hon i kilah uva, anche hile, pelou, ina kisuhtheng pa chu theng pen hi a chu. Vetsahna chiva hi bolsa khat ka koi chu chi. Akikan lou teng ahile ti hi ahi chu. Tun hiche matcha pheng khat a hin athum dan chu. Ka ladoh tai taute. Ka ladoh ta chu chu. Example a hiti khat bang hi gram 27 val ahi ta chu. 27 gram val hita chiva hi. Te ngai chu banga digitally hung um a na thil te na gram a. Te di te leu hen chi 27 gram val ding ahi ta chu. Vadai val ahi ta chu. Tun 27 gram val ahile, pheng khat chu chi sanga neo jo jong hung hi mai thei nalai chu 27 gram chu. Ahile chi jat pa chu li vei, 27 gram chu li vei neh ding ahile, chi pheng te vel hi li vei chi sanga neo jo deu deu ti ding chu li vei ka neh le. First night na Israel a dinga, jan masa ni dinga, matcha neh kihi ahi ta. Join lai, chi sanga lhing jo ka neh doh lou ahile, ka na lou ahi chu. Hia chu ipi bola sa ding, bola matcha sim di dan pa chu i sei ham ta ahile, i het ding uva poimo chu, adehset na Manipur a um nalai lou le, diaspora um sopite hon, het ding u chu ipi ham tile. Masanga ana kisem chu India langa, khanglai hon. Tha la uva, pan ala khong uva sem chu ahi chu. Tia sem aneo pa chu. Khat na la hile gram 27 lhin na di hahsa chu. Khat jong chu gram 1 a lhing na dem kihelou ahi chu. Achu. Hiche ho tete, ana kisem chu, ana kitah pa chu gram 27 hin neh doh na dinga chu. Ijat ngai e. 20, 30 beh, pheng 20, pheng 30 beh hung hi ding chu. Alai ho ipi ti bol uve, i neh teng ule, pheng khat ham i neh uva ahi chu. Ahivanga, halakha dungjuiya, gram 27 chu li vei neh ahi chu. Arba kazetot ahi chu. Seder jana. Hia chu, arba kazetot neh doh na dinga chu, Manipur a i sem ho chu kum hi ahi thei lou ahi chu. Aneh doh na dinga, ijat ngai ham ti ahile, pheng 20, 30 beh ngai chu. Hinla tua i sei tabang u hi ahile, alhangpi a. Hiche hi vadai, kazait khat 27 gram val ahi ta chu chiva. Gih ahi chu. Neh ding chu nem lou ahi chu, i het ding u. Gih ahi chu, hia chu. Chu ho tete ngai chu. Hia chu khalat ta a. Mea khu chu 100% a. Matcha pa chu li vei na neh ahi ta chu. Tun, ve leu hen. Asem di dan pa chu i sei tau chu, jan a tuni a neo khat kan sei ta, asem di dan pa chu ipi ham. Na sem di teng ahile, leshem mitzvah, na meh teng le leshem mitzvah, na ti ngai chu. Hia chu, leshem mitzvah ti ngai ka ti. Leshem mitzvah asei ngai chu. Hia chu, jan masa nia, ipi ham matcha kineh pa chu Leil HaSeder nia, matcha mitzvah kiti ahi chu. Matcha mitzvah kiti ahi a chu, ajan masa nia chu i het ding u chu. India lang hi ahile, diaspora chu jan ni aman u ahi chu, Yom Tov ni ni ahi a, Yom Tov shel Galuyot kum a ni ni ahi chu. Hia chu matcha mitzvah in tin, matcha mitzvah iti pa ipi ham tile, alhangpi a matcha shmura neh ding ahi chu, ajan masa teni a. Israel ahile, jan khat ahi chu Seder jan pa. Nidang a chu ahile matcha ragil hung neh thei ta chu, boi talou pi chu. A mitzvah pa chu ajan masa teni ahi chu, diaspora de Israel a dinga ajan masa pa ahi chu. Hia chu sei chu atui pa toh, abachek pa chu, abachek ti chu amoida chu in hala in meh a pat a chu 18 minutes ahi chu. 18 minutes ahi, achu jan ham kasei ta tunia velin tha repeat leu hen. Hiche 18 minutes sunga chu apom louna tete dinga pan la ngai chu. Hia chu kitho thei chan kitho ding hithei ahile, khangbel chu ho tete aneo ahile, thum le li beh suhtoh a. Ahi chu KG 1 na kona chu, KG 1 na kona chu, ijat ham pheng gup tabang kasuh a kahile. Makhvat thum thum a chu kakoi le, nivei kah chu kajo man ahi chu, kisem chai man ahi chu, gup chu. Ahi chu, khangbel khat na ni kikang man ahi chu. Kikang man mama ahi chu, hia chu, khangbel thum tabang isuhtoh thei ahile, kithoto chana bol ding, ajo tengle amatcha, jan lha kasei banga vela kahin thah repeat ding chu amatcha. Namehna pau chu, akimehna mun pa chu tola meh lou ding chu, asang deuh a koi ding chu, ajo tengle ipi ham. Khatvei nameh jou tengle, akong jouse sop theng ding, ikhut jong kisop theng kit ding, theng sana hichu ipi jeh ham, ikhut a moida pa chu anameh, anamat ta henlang, namehna masat pa chu anamat ta henlang, 18 minutes val ta chu, nakhut a mat dan um ta chu, ahiloule bel ham khat, ahiloule akong ham khat na, namehna pa kong ham khat na chu abachek um dan ahile. Hiche alui a um dan pa toh chun athah pa nameh khom teng ana hile ipi ham. Khamet soh thei ta chu. Ahi chu amasa pa si chu 18 hours, 18 minutes pa val ahi ta chu. Hilou ham. Ti hi a chu akong jong sop theng ding, akhut, amehna kong pa jong suh theng kit ding, ikhut jong kisop theng ding jole thah pat kit ding chu. Chuin tin, ihet ding u chu, tuchung abol ding dan ijo tho thei chan uva. Israel lang boi behseh hi adeh sana Manipur a ho dinga jo tho thei chan a bol ding kiti ahi a chu. Tua ibol pau start a chepi dan pa chu ibol uva ahile, kazai li vei neh ding pa jong beicha khen a kisubulhit thei chu. A chu ihon, a gram dungjuia injo kasei banga, Rabbi Chaim Naeh sei banga, a gram dungjuia che te hi chu. Hia chu, ipi sei ham tile, injo kasei pa thah repeat leng, kg khat le 600 gram pa bol. Kg khat noi lang hi ngai chu. Tamsah lou ding chu. La ti chu lang chu nabol ding le mi tam ngai tina ta chu. Akong jong, abel jong atam ngai tina ahi chu. Hia chu ipi ham tile, Tua pa hi ipi ham tile, nakoilut, ikoilut tau chu example khat na. Amacha pa chu, makhvan a ikoilut uva tai. Ihetlut tau chu. Ikoi teng uva ahile, alek, iti sei ding tua, abachek ti tau te. Akimehsa pa chu. Chi akimehsa pa hi. Mehsa kikoi pa chu. Mehsa kikoi pa ahina thei chan a, akilhep louna dinga chih thei ngai chu. Akilhep ma ahile phat aneh ahi chu. Hia chu akilhep louna dinga koitup chat ding, koitup chat ding, ihet ding u chu. Ajo teng le sin ding. Chu chu. Apoh, ahung um ahile apoh pa chu centimeter 2 chunglang ahile, example khat in. Chi kikah pa hi apoh ti tau te. Ahung poh ahile, apoh kikah pa chu centimeter 2 sanga neo jo ahile, boi lou pi chu. Centimeter 2 chunglang hi ahile chun chu amacha hina pa chu neo khat boi ding ahi chu. Hia chu centimeter 2 chunglang ahile sutkeh ding ikhat ding chu, lahdoh ding. Ahilou ahile, example khat in akilhep tai ti tau te. Akilhep ma ahile, bahcheng khat na chelhah ding, lahdoh ding chu, lahdoh ding, akilhepna mun umsah lou ding tina ahi chu. Hia chu melchih uvin lang, ipi ham ti ahile, matcha nefucha ti chu ipi ham, ahung pomdoh, ahung pohdoh tina ahi chu. Hia chu a obi pa chu a size anei chu, ipi ham a size pa chu le, a khalal pa chu, akikah pa chu, matcha teni chu, nakoi ta chu, ahung pohdoh akikah pa chu, ipi ham tile, akikah ahung pohdoh pa chu, centimeter 2 vel hi ahile, ti chu. Matcha nefucha kiti chu, chu dei umlou ahi chu, hia chu. Ahina che, chana ipi bol ding ham. Amatcha pa chu nefucha hung poh ahile. Centimeter 2 sanga neo jo ahi ahile, khohlou pi chu. Example khat in, example khat tha vet le han. Tun, chilai a hin mun khat apoh tai ti tau te, neocha khat bou pohdoh lang jong, pohdoh lang, pohdoh ahivanga. Centimeter 2 lhin lou ahile, amatcha chu boi lou pi chu ahinla, chilai apoh mun khat pa chu centimeter 2 alhin ahile cha chu suhlhah ding chu. Chu melchih leu hen. Hia chu matcha sira kiti um kit in tin, matcha sira pa chu sim ding dan neo khat naseipeh uving katin hileng chiva, matcha sira chu ipi ham ti ahile. Matcha nalah ding, mei perot ham ahilou le, yain ham, ju, yain, lengpi ju ham ahilou ahile, ipi ham, apple tui ham, ahilou le, orange tui ham khat na, nameh a nahile. Hichu matcha sira kiti, Ashkenazi ho neh hi uva, Sephardi ho dinga khohlou pi chu neh thei chu. Ajo teng le, hiche kikah matcha kikah dan thu pa chu, eiho Sephardi le Ashkenazi kikah neo kha, themcha khat sei be leu hen. Matcha sohsa pa chu eiho dinga chametz nung so thei talou ahi chu. Hia chu ipi ham tile tehse aboi um ahile, aha, hat jou talou, aha, amun ham hahsa hi, asa ahile, matcha ne pa chu tuiya di nou pia nehsah thei chu. Tuiya di ne mana jo le neh thei chu. Ahinla, ipi ham, di ne ma nehsah ding hin Ashkenazi hon, hichea chu chumra stringency pa ti ipi uva strict uva neh lou ahi chu. Hia chu nasem jouse u chu thum dan chu mashgiach umlou ahile bu hi, eijong le, mashgiach umlou le ti chu, a halakha hethem umlou ahile bu hi, ipi chu hile tua isei pau chu jui phot leu hen, Israel a um ho ding hilou, hichu ready made sa ahita chu Israel langa chu, adeh a Manipur a um nalai ho dinga, tua isei pau sitat pa chu, hiche pi a jui leu hen akit teng le asem dan ahung kithem diu hin tin, Pesach pa chu kosher, matcha pa chu ahi ding bong ta a, in neh theina diu lampi hung ve ta. Achu akit lang le, kin jong hin vetsah ang katin, asem ding dan pa, mi ni mi thum kithon tin, kapdoh thei le kapdoh a, sem a, vetsah a, phai chu. Le tuchan chu asem hah lou pi chu alhangpi a, agom pen a isei ding uva chu. Jania kasei banga chu, ata isem bang uva chu isem uva, tua, abachek pa tua kan vetsah banga chu sa deu a koi a, len deu a, ibol ahile, matcha hita chu hoitah a min ahile. Asung langa aman umlou ding tina ahi chu, hoitah a min lhengsah ding tina ahi chu. Anu asung lang ho jong. Apolang min hen lang le asung lang ana min lou thei, asung lang ho abona amin na dinga hoitah vettup ngai chu. Hichu, vettup ti chu hoitah a check tup ding tina ahi chu. Achu jania hung phasahpi sei ta tuni chu hin tin ajo teng le alhangpi a eiho halakha neo khat sei be tiuvin, eiho Sephardi dan dungjui le Ashkenazi dan dungjui pa neo khat sei leu hen, themcha khat hin be leu vin katin hileng le, ihet ding u chu ipi ham tile Sephardi ho dinga kitniot neh khoh lou pi chu dal. Ahilou ahile, leipah havai ipi ipi ham. Abemu lang side ho chu kitniot kiti ahi chu. Titoh chun sei be kit leu hen kitniot in hou hi jong le kolbu ho jong jong neh thei chu. Chametz hilou ahi chu. Chametz hithei chu itobang chu chametz hi ding ham tia ahile, chamisha minei deganin, jania sei tauva, Israel gama gai ipi ham, changching a ho bou ahi chu. Changching a ho chu ipi ham, chita, seora, kusemet, sibolet, shual toh, khat sifon. Hicheng bou chu, chametz soh thei chu, hia chu, anchang ho, aho tha lou ahi chu. Hia chu, Pesach teng le, Yotze Sephardi ho dinga anchang hoitah a neh thei chu aboina ahinla. Kitniot hihen lang, anchang hijongle ineh ding jouse chu thum vei lhen lhah ngai chu. Hiche hetdohna ding chun neo khat asei, aban sei be le, HaGaon Yaavetz in, Yaavetz in ipi asei ham tile, HaGaon Yaavetz in, iti dana Ashkenazi ho minhag dungjui a Pesach teng le orez kineh lou ham kahethem ahi ati chu. Aminhag pa chu thanei in katin bitel bol thei ding, kabol ding ati chu. Ahi chu ma Ashkenazi ahi chu. Ihet ding u chu ipi ham tile, asuhlhahna thei ding pa chu nei jong kabol ding. Ahinla ama minhag a chu apu pan achepi ahi ta a chu apei thei lou ahi chu, achepi dan ahi chu aman jong. Ahinla langkhat langa, orez chu chametz hi ham, chametz hilou ahi chu, a chu Rabbi Yochanan in Midrashim lah a kimun mi khat question nadoh tah chu, ibola Pesach nia, Pesach teng le anchang naneh lou ham, nadoh tah chu aman. Minhag ahi, ati ahile, minhag tia ahile ipi sei ding ham, jai ne ati chu minhag ahi chu. Ahinla, anchang chu, orez chu, chametz ahi tile masanga naneh ding ati chu. Ipi jeh ham, anchang chu chametz ahipoi ti hetna avetsahna ahi chu, Masechet Pesachim a jong um a, Rav Huna in ipi asei ham tia ahile, Pesach Leil Seder teng le chun, thil chi ni beh koi angai in, chite li lah a khat chu ipi ham tile, orez jong ati chu, orez chu anchang ahi chu, a chu halakha le maaseh a, Rav Huna in jong, anchang neh ding pa chu, anchang chu chametz ahipoi ati chu, a chu Ashkenazi hon jong, ihet ding u chu anchang chametz ahipoi ti het u ahi chu ahinla, minhag, avot ti chu apu apa khanga pat a ana neh talou jeh uva chu, strict u ahi chu, chu ipi jeh ham. Vele hon tun, anchang bag khat chu, masang laiya tun, kum 20, kum 30 mang in jong kihepha pi ahi chu. Anchang bag khat, bora bag khat na chu anchang aja tau chu. Anchang chu sun lha jou teng ule, hiche anchang bag veve chu ala uva. Moida ham ahilou ahile ipi ham, gehu ham khat koina man kit uvin chu. Abora pa chu aja lele uvin chu. Iti hi a chu anchang lah a chun gehu aum khante ti ahi chu. Aja anchang lah a gehu um kha hile boi ahi chu. Hitia chu thum vei hoitah lhen ding ti ahi chu. Chuvang chu example a khat na, Yotzei Sephardi ho dinga chu Yad Kut Yosef in ipi asei. Anchang nahon tah chu. Na anchang hon lah chu gehu khat um ta chu. A gehu chu bokat chu ana ke ta ahile, anchang chu atafsil jouse paidoh ding chu. Chametz ahi ta chu. Ahinla, ana ke lou ahile, ti chu, ake lha lou ahile, akimvel kah lah chu ladoh ding, atafsil pa neh thei ahi ti chu. Achu, ihet diu chu ipi ham ti ahile. Chua kona ijildoh ding chu, orez pa chu chametz ahipoi ti het ding, anina kitniot pa chametz hilou ahi chu. Hia chu ipi asei ham ti ahile, Yad Kut Yosef dinei orez Pesach, dinei orez a, anchang chungchang thu orez a, Pesach teng le neh ding neh lou ding chungchang thu seina, Rav Yitzchak Yosef jong hi ajou teng le, Rav Ovadia Yosef in jong Yabia Overa sei jou teng le ipi ham, Chazon Ovadia. Ipi asei ham tile Rav pan, adesena Sephardi lang Morocco hon aneh lou ahi chu. Injo sei pau chu Ashkenazi hon ipi bola anchang ho, kitniot ho neh lou ham tile injo bag khat, bora bag khat kijang to lele ahi jeh a chu um khante ti gin ji ahi chu, chuti bang chan a chu neo khat sei be leng, Pri Chadash um a, Pri Chadash le lekhabu a ipi asei ham ti ahile, Minhag Yerushalmi dungjui a masangin, anchang ana ne pouve ti ahi chu, khankhat khat dungjui a. Chubang a chu Rabbeinu Chidan jong. Tia chu sei chu ahinla, ibola neh lou ham tile, injo sei u atampa jeh chu ahi chu. Ahinla, tulai khang a chu anchang pa chu ipi ham ima hitalou pi chu. Ahi chu bora atum a hung, anchang bag atum a hung, khat atum a hung, abora pa na keu na peimang na ja talou ahi chu, adesena Israel a, boi talou ahi chu. La khuti hita hin nang hi jong le, thum vei lhen ahile, kosher le Pesach hi ta chu, kitniot jong, ajou teng le ipi ham, anchang jong hia chu. Adesena Morocco ho, Israel a, Morocco a pat a hung kipan ho. Ipi bol ham tile, anchang ne lou tuni chan a um nalai uve chu. Ahinla mara nunga Rav Ovadia Yosef in, anchang ane lou jeh uvin, apalkeh uve ti deh lou pi chu. Ane lou le khumra ajui nom a jui kho lou ahi chu. Ahinla ihet diu chu Eretz Israel, Atra de Maran, Israel gam chu Maran thaneina ahi kiti chu, hia chu Maran chu koi ham, Beit Yosef Shulchan Aruch hin jih pa ahi chu, Rabbi Yosef Karo. Achu Maran in anchang asetna um poi ti chu. Aboina umlou ahi chu, hia chu Israel gam sunga chu anchang chun anehna. Israel kiu hilou, Sephardi jousen aneh thei chu. Boilou ahi chu. Tun Sephardi khat injo isei bang uva, injo Ashkenazi ho chu ahile apu apa khang a pat a khumra ana chepi ta jeh a chu, tuchan achepi uva, apeilhah lou ahi chu, hichu, ipu ipan minhag ana chepi khat chu, peimang lou ding chu, chepi jing ngai chu. Ahinla, eiho Bnei Menashe te chu, minhag inei lou ahi chu, ihet ding u. Injo teng le, khankhat khat in akile la ngai la kha uva, kathusei pa hi, ase la ngai la lou nahe tiuvin. Halakha kisei teng ahile, machloket vikuchim um in tin hijongle, ihet chen ding u chu ipi ham tile, simdan pa, limud pa hin tin, ikihil nau hin tin, ase la ngai la lou hila, mi kideh tona le kinahna la lou ding uva, kan nge hin tin, ihet ding u chu, Sephardi khat kiti chu injo kasei pa, Yalkut Yosef a dinei orez, Pesach a kichur pang na vet thei u hin tin, ajo teng le, Chazon Ovadia hung tina, ipi kijih nam ti ahile, Sud Avkat Rochel a hung kijih na, Sud Avkat Rochel chu koi jih ham ti ahile, Maran hi ahi chu, Rabbi Yosef Karo. Ipi asei ham tile, amuna um Arav pa khut na kingam hite chu, minhag pa. Koi ham amuna um minhag Arav pa te, Israel gam chu Beit Yosef hi ahi chu, Rabbi Yosef Karo. Tia chu ipi ham tile, gamdang a pat, Morocco a pat a hung, hilou le, Teiman a pat a hung, Israel gam hung lhun ta ahile, aminhag akikhel thei chu. Boilou ahi chu. Sephardi a Idut Mizrahi, Sephardi chepi thei chu, boilou ahi chu. Chubang chan a kiu chu hilou a, Yalkut Yosef in asei chu ipi ham ti ahile, Ashkenazi khat jeng jong chun thu umdan chu aminhag pa khel nom ahile, Sephardi a kikhel thei ti chun, Sephardi khat chu Israel gam a kasei nai chu. Sephardi khat chun aminhag pa Ashkenazi a khel thei lou ding ti ahi chu. Hia chu, hichu khat hin ti ani na het ding u chu ipi ham tile, Yalkut Yosef in ti chung vuma sei khat chu ipi ham tile, America ham kahet poi lou le, Archot Ashkenaz ti chu Ashkenazi ho gam a khat, pan a khat in giur abol ahile te chu, giur kibol. Taise ho Ashkenazi chu hi ahile, amin hak hoi, amin hak nei kiti pa chu itobang Ashkenazi ham tile. Apu apa khang a pat a Jews ahin chepi jing ho sei nai chu, giur kibol chu hi nailou ahi chu. Min hak ati thei nailou ahi chu. Hia chu Ashkenazi gam a pat a, example, England ham, Germany ham, Poland ham, kahe poi lou le, America ham khat na, giur ahin bol ta chu. Ashkenazi dan chepi ta chu. Israel hung lhung ta, Israel gam hung chelut na pat a chu, Edot Mizrahi toh Sephardi chepi dia te chu in jo le kei sei sa kha ve ta chu, kei lou pi chu. I het diu chu, Yalkut Yosef ahi chu, hia chu. Hutia Archot Habrit gam a America ham ahilou le, Archot Ashkenazi ho gam a pat a giur kibol khat chun, agam hung lhailut na pat a, Israel gam hung lhun na pat a, Maran ajui ding, min hak, Edot Mizrahi toh Sephardi jui dia ti ahile, Kol Sekeni ho, Bnei Menashe te chu. Agam a giur kibol hi jeh uva chu. Alou thei lou, Maran Atra de Maran ti bang uva chu, Eretz Israel Atra de Maran ti bang uva Maran dungjuiya, Sephardi hi uve chu. Sephardi chepi di ti nai chu. Ti hi a chu ipi ham ti ahile, enjoy sei pau chu nung che leu hen, kan chai pei di tan tin, Morocco ho bang khat chun, Morocco a pat a hung khat chun, apa khang a pat a min hak achepi a. Anchang ne lou hela Pesach sunga um ahile, apa in sunga um laitah a gollhang khat chun, anchang aneh lou di te chu, chu apan aneh lou jeh a. Ajahpi ngai chu min hak ahinla, ji anei jou teng ahile, ji anei jou a pat a chu in, ki in chun di ahi ta chu. Aki in chun jou a pat a chu, Hatarat Nedarim ngai lou hela, Ores Pesach teng le, anchang aneh thei tai te chu. Hia chu, ipi mu uvem ti ahile, chijeh a chu Ashkenazi numei khat, khat vin ahung sei ta, Ashkenazi nungah khat chu Sephardi gollhang khat toh kichen ahile, ajipa insunga lut ahile, ajipa insunga, ajipa dinga kidney o, ores o hon thei chu anchang ho. Ama ne hi jong le. Ahinla, amin hak pa khel a, ajipa min hak a chi chu, phajo ahi chu. Ai, chubang chan a chu Sephardi nungah khat chu, Ashkenazi khat toh kichen ahile. Ipi ti di ta, ajipa insunga anchang hon thei lou ding, kidney o hon thei lou ding chu. Ahinla, amanu chu, Sephardi nu chu, ajipa toh, Pesach sunga, a inkote, anungsangte koma hung le, anungsangte chu, anu apa Sephardi ahile. Ajipa na pho thei lou ding chu, ajinun hoitah a aneh thei chu. Anchang aneh thei, kidney o aneh thei chu. Ipi jeh a Israel gam chu, Eretz Israel, Atra de Maran, ti Maran thaneina noi a chu, aboina umlou aneh thei chu. Ahinla ajipa insunga kidney o hon thei lou ding chu, kidney o le ores le. A chu kichur agom lam pen in sei lou ni hon, ihet ding u chu ipi ham ti le, mahloket vikukhim umlouna dinga kan nge jing hin tin jong kan sei banga. Ilah uva Bnei Menashe te lah mahloket umsah lou, vikukhim umsah lou ding example khat na hetna thei ding khat sei leu hen. Eiho lah a khat khat Ashkenazi Nosak chepi um ahi chu. Toh ka chepi uva jong le, achepi u ahi ta chu. Ahinla tua hi chu atam dungjuia chu Sephardi kihi ahi chu. Chi dungjuia chu eimite lah a hi, ikam u hi Pesach teng le ahina thei chan a kihup ngai in tin ipi jeh ham ti ahile, khat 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 in, ipi sei ve, Chametz nete ti ju ahi chu. Ipi jeh ham, Ores ane ji uva, example khat na. Chametz ne ho te chu. Ores chu Chametz hilou ahi chu, adarba. Jule nga sei banga, Rabbi Yochanan sei banga. Ores Chametz ti ho chu amasang uva ne dia tina lai chu. Eiho hilou, Rabbi Yochanan hi ahi chu. Hia chu, ihet ding u chu ipi ham ti ahile, chu ho minhagim ho ijui tauva ahile, irav chi ichepi tan, ichepi ding, chi minhag ho jeh a, kinilna le kiboutomna pa nei kigot lou ding ahi chu. Hia chu, hethem hitiuvin. Minhag jeh a kina a, anchang neh jeh a, kinil kiboutomna apot sanga, lashon hara a pat a kiven pa joh chu hoi joh ahi chu, Pesach sunga dihsan a, ahi chu, ipi jeh ham ti le, lungsunga Chametz pa chu khamur joh ahi chu, danger pen ahi chu, ahi chu kikah a mahloket vikukhim ho, ningkah hung pot ding pa chu, kiven kalval dang umlou ahi chu. Ahinla, akisei nom pa chu ipi ham ti le, Yotzei Sephardim ho dinga ho, giur kibol, Israel a giur kibol ho dinga chu, Yalkut Yosef toh Chazon Ovadia, tulai khanga Sephardim Rabbanim atamjo chepi dan dungjuia chu, Israel gam a giur kibol hihen lang, hoilai mun a giur kibol hijongle, Israel gam a hung lhun a pat a, Sephardi Nosak pa chepi ding ati chu, hia chu anchang neh pa chu asetna um talou jeh ho dinga, aboina se kikhat cha umlou, chikiu chu hilou, anchang a hing te hiu jeh a asetna umlou hilou chu. Achu het ding a chu anchang chu, khamet sa hi poi ti pa chu hephot iti ve jo, kidney hon jong khamet si lou in la, khumra chepi nom chu achepi ta chu langkhat langa strict tete ngai lou chu, strict nom u le, a strict nom ho chu ama thu ahi ta chu, en la, ane nom ho dinga jong asetna um lou ahi chu, abuina si khat cha um lou ahi chu. Hia chu, Pathen vang eiboh uvin tin, hethem hiti uvin, tua kisei jouse chu, kina kibou tamna dinga sei ding hilou. Ichepi pa, hoitah a chepi thei kichepi le kichai jeng. Kina le kibou tamna chu ho jeh a potdoh sah lou ding. Khat in orange ane jeh a khat in khamet nane ti ho sei talou ding. Khat hunga nang chi nahi, nakhuti nakhati ti ho ahi nathei chan a, ikam u ikivel uva. Khamet sanga khamet jo lungsunga kinahna le kibou tamna pa kona, ikiven doh uva, ilah uva, chap doh le, lungmon a um a, isopi jouse u, Manipur a um nalai a, nang Israel gam pum, leiset pumpi a kol kimvel ning lia um jouse, agam thenga ihung lhun uva, ti hei, chini khu teng le chun Pakai jong khat hiding, amin khat hiding hi ti pa chu hung lhun gang le Pathen vang eiboh hen lang damsel le gam a kimuto tau. Amen.